الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезаш долу хӀуманаш дуьйцуш дара вай. ХӀинца пайхамаран дукха езаш йолу Ӏамалш хьахор ю вай. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха дукха езаш яра дика Ӏамал. Цуьнга сихо яра дукха дезара цунна, Ӏамал яра и уммат тӀе а кхойкхура цо. ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا وقد بين لكم, аьлла хьадисехь. ТӀаккха ТӀабранис дийцина долу. Цхьа а шу ялсамане герга дигар долуш долу хӀума, я шу жоьжахатех гена дохур долуш долу хӀума дитина ма дац, и шуна билгалдоккхуш ме. Цундела пайхамаран суннатана хьо тӀаьхьаваьлча, кхачам бу кхунна, кхин цхьа а некъ лехьа безаш бацахь, кхин хӀума лело дезаш дацахь. Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга лелалой, ма доккха хӀума ду-кх иза. Массо а хӀума пайхамар билгалдаьккхина. Милла хӀума а динехь, цхьамма хӀара дан деза, хӀара дан деза, иштта дан деза баьхчи, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь дуй иза? Хьадалале хьадис, я аят, я Ӏамалш сахьабаший. ХӀунда аьлча мел долу хӀума билгалдаьккхина долуш долун дела. Иштта Масрукъо баха, ас хаьттира Ӏаишате: أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамаран уггар дукха езаш йолу Ӏамал муьлха яра аьлла. قالت عائشة, элира: الدائم. Даим еш йолу Ӏамал яра-кх аьлла. Кхечу риваятехь аьлла цо: كان عمله ديمة аьлла. Пайхамаран Ӏамал даим йора. ТӀаккха: وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق؟ Шу муха ницкъ кхочур бу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еш йолу Ӏамал я? Даим еш йолу Ӏамал пайхамаран дукха езара, и мел кӀезиг елахь кхечу хьадисехь ма-дарра. ХӀунда аьлча даим Ӏамал еш волу стаг диканах хедаш вац иза. Ял дӀайолуш яц цунна. Дуккха а дика вовшах кхета цуьнгахь, и Ӏамал кӀезиг елахь а, хӀунда аьлча еха заман еш ю цо иза. Цунна тептарш диканца язъечера соцуш дац. Цунна Ӏамал даима диканца хьалахьуш ю. Иза маликашах тарлуш ву иза, хӀунда аьлча маликаша даим дика Ӏамал йо. Хьо даим Ӏамал еш хилар, мел кӀезиг елахь иза, цхьа Ӏамал тӀелаьцна вахь, гуттар дӀакхоьхьуш елахь, царах тарвалар хуьлу хьан. Иштта Нававис баха: Ӏамал кӀезиг елахь и даим ярца, тӀаккха Далла муьтӀахь хилар хуьлу хьо. Дела хьахорца, и хьайга хьош вуй хаарца, Далла цӀена дагца Ӏамал ярца, Далла тӀеверзарца. Амма дукха йолуш йолу Ӏамал, хала йолуш йолу, иза кхечу агӀо хуьлу. И йо ахь, цул тӀаьхьа соц хьан. ХӀунда аьлча адаме дӀа ма ца кхехьало. Амма кӀезиг йолуш йолу Ӏамал иза даим йо. И ечу хенахь цу стеган даим кхин а са йолу иза. Иштта Ибну Джавзис баха: даим йолуш йолу Ӏамал иза дукхах еза Далла. ХӀунда? Дуьххьарниг. Ши маьӀна ду цигахь. Дуьххьара долу маьӀна: и Ӏамал йитина волуш волу стаг, и Ӏамал я чувоьллачул тӀаьхьа, иза и Ӏамал хӀоттарх бук тоьхнарг санна ву иза. Иштта волу стаг емал хила хьакъ ву. ШолгӀа долу маьӀна: дика Ӏамал еш волу стаг, иза даима Далла Ӏибадатехь ву иза. Цундела цхьана неӀарехь лаьттина стагца даим йолуш йолчу ханна тера вац хьуна ван веана цхьа жима лаьттина дӀаваханчух. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: даим йолуш йолу Ӏамал, и кӀезиг елахь а, Далла дукха еза шуна аьлла. Ахьа доьшуш долу Къуръан, масалан, дийнахь цхьа жуз доьшу ахьа, ну даим доьшу-кх ахьа, иза Далла дукха дезаш ду. Пхи жуз, масалан, цхьана дийнахь деша а деша, кхидолчу, масалан, деношкахь ца доьшу хьо Ӏачул а. Иштта пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха езачу Ӏамалх яра ламаз. Пайхамара элира: حبب إلي من الدنيا, АллахӀ Дала суна марздина хӀокху дуьненах, النساء والطيب, зударий а, хаза Ӏожа йолу хӀума а. وجعلت قرة عيني في الصلاة, амма сан бӀаьрг самукъадалар и ламазехь дина Дала. Цундела хӀара Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал хиларца далил дало йиш йолуш ду хӀара хьадис. ХӀунда аьлча пайхамарна дукха езаш хилла уггар Далла дукха езаш йолу Ӏамал. Ткъа пайхамар бӀаьрга самукъадаран хуьлуш ду Далла дукха дезаш долчу хӀумангахь. Цундела ламаз, иза уггар пайхамарна дукха дезаш долчу хӀуманах ду иза. Бусалба динан гӀортол ю иза. Дикачу хӀуманашан корта бу иза. АллахӀан а, цуьнан лайна а юккъехь йолуш йолу зӀе ю иза. ХузаӀа олуш долчу цхьана тайпанера стага элира: «Ламаз дина валара со, садугӀур дара», – аьлла. Цхьаболчу наха цуьнгара бехк баьккхира, цо элира: «Пайхамар олуш хезира суна: „Я Билал, акъимиссалахӀ, хӀай Билал, ламазан къамат де ахь, арихьна бихӀа, цу ламазца паргӀат дитахь тхо“», – аьлла. Ламазехь хуьлуш хилла царна паргӀато, ламазехь хуьлуш хилла церан синтем. Тахана ламазехь хало хуьлу цхьаболчарна. Баккъалла и ламаз дан хало йолуш болу стаг Делах кхерар дац цунна тӀаккха. Ламаз дарехь паргӀато хуьлуш хилла царна, самукъа хуьлуш хилла церан цу ламазца, цу ламазца дегнаш синтеме долуш хилла церан. Пайхамар самукъадалар и хилла, бӀаьрга самукъадалар хилла иза цуьнан, цуьнан деган стом хилла иза. Тахана хьан бӀаьрга самукъадалар муха хуьлу цхьаболчу нехан, шена езаш йолу хаза машен хьакхаьчча, тӀема вала кийча хуьлу иза. Я ахча карадеача, тӀема вала кийча хуьлу иза, бӀаьрга самукъадолу цунна, дог ловзуш хуьлу цунна. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна самукъадалар хӀун дара? Ламаз дара-кх иза. Ламазехь Дала динера цунна самукъадалар, цунна синтем, цунна паргӀато. И самукъадалар бохуш дерг дац хьуна, тахана хьо дуьненан хӀума каракхаьчча хьан долуш долу самукъа, и-м хӀумма а йоцург ю хьуна. Иза хьоьга дийца а ца ло иза. И стаг ша Ӏовша ца Ӏовсича, хуур дац иза. Цу ийманан чам, цуьнан марзо ца Ӏовшича, хуур дац иза. И дӀабийца а лур бац иза. ХӀора стаго ша Ӏовша безаш бу и ийманан чам, и ийманан марзо, цу ламазехь йолуш йолу марзо. АллахӀа Ӏазза ва Джалла дойойла вай еш йолу Ӏамал, АллахӀа Шен дуьхьа Шегахь марзо йолуш, ийманан чам Ӏовшар долуш. ТӀаккха ламаз хӀума-м бохуш дерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума шена тӀе а хӀоьттича, цхьа хӀуманга ша хало еача, пайхамар ламаз лур дӀа хӀуттий. ХӀунда аьлча цу ламазехь ду стеган Делаца йолу юкъаметтиг, Делаца йолу зӀе, синтем хуьлу цунна, паргӀато хуьлу цунна. Ибн Къаййимас баха, ламаз-м цуьнан болх боккха бу хьуна дега самукъадаларехь, и дог чӀагӀдарехь, и дог дастарехь, эцу дега нур лепарехь, цуьнан марзонехь инзаре боккха болх бу хьуна цуьнан. Эцу ламазехь дог а, са а АллахӀаца хӀоттар ду-кх, цу Далла герга вахар ду, и Дела хьахорца завкъехь хуьлу-кх и адам. Цу Далла дӀа а хӀоьттина, цунна хьалха къамел дарца самукъане хуьлу-кх иза, цунна хьалха латтарца, шен йолла дегӀан меженаш лелайо цо Далла Ӏибадат даргахь цу ламазца. ХӀора меженан хьакъ дӀа а луш, куьг дерг, ког дерг. И стаг мокъаза ву-кх Дала кхоьллинчу халкъах. Цаьрца занят вац иза. Царах дӀахьаьвзина ву иза бохург ду иза. Цаьрца дӀаӀехаваларх, цаьрца къамелаш дарах. Цунна йолла дега ойлана а, дега ницкъ а, дегӀан ницкъ а ша берриг дӀахьажийна бу-кх АллахӀан тӀе, ша кхоьллина волчун тӀе. Цундела уггар дегна кхача бу и ламаз. ХӀо дуьненан а, эхартан а диканаш хьан хиларна тӀехь уггар доккха гӀо ду и ламаз. ХӀо дуьненан а, эхартан а зенаш юхатохарехь уггар доккха гӀо ду и ламаз. Эцу ламазо юхавоккху стаг къинойх. Дега сакхташ юхатуху цу ламазо. ДегӀах долу лазар юхатуху цо. Дог нуьре до цо, юьхь кӀаййо цо. ДегӀан меженаш, са а дикачу хӀумане тӀекхойкхий каде хуьлу цунна. Ризкъ тӀедахьа цо, зулам юхатуху цо. Зуламехь волуш волчу, шена зулам хилла волчу стагана гӀоьнча ду и ламаз. Вон йолуш йолу дегӀан безаман марзонаш эшайо цо, Дала делла ниӀмат лардо цо. ТӀедогӀу Ӏазап юхатуху цо. Делан къинхетам тӀебоссабо цо. кхаьччочул гӀайгӀа дӀайоккху цо. Иштта пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езачу Ӏамалх яра марханаш. Пайхамар аьлла: «تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس». Ӏамалш хьалхьо АллахӀан тӀе оршот дийнахь а, еарий дийнахь а. «فأحب أن يعرض علي عملي وأنا صائم». Суна сайн Ӏамал АллахӀан тӀе хьалаяхьа лаьа-кх, со марха долуш волуш, марха кхобуш волуш. Тирмизис дийцина хьадис. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла, шега хаьттича: «Кхидолу беттанашкахь оццул дукха марха кхобуш ма ца го суна, ахьа ШаӀбан баттахь кхобуш санна», аьлча, пайхамар элира: «Иза бутт бу хьуна, дукха болу нах шен гӀопал хуьлуш, Раджаб а, Рамадан юккъера бутт бу иза». Эцу баттахь АллахӀан тӀе хьалхьуш ю Ӏамалш. Дуьне латта кхоьллина волуш волчу Далла тӀе хьалхьуш ю Ӏамалш. Цундела сайн Ӏамал хьалаяхьа лаьа суна, со марха долуш волуш, марха кхобуш волуш. Иштта пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езачу Ӏамалх яра, Ӏаишата баха: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب الجوامع من الدعاء ويدع ما سوى ذلك». Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезаш, дика хетачу доӀанашах дара хьуна чулацаме долу доӀанаш. И доцу доӀанаш дуьтура цо. Чулацаме доӀанаш бохург хӀун ду? Иза дуьненан, эхартан шегахь гулдинарг ду иза. Масалан, хӀара доӀа санна: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». ХӀай тхан Дела, лохьа тхуна дуьненахь дика, эхартахь дика, ларде ахь тхо Ӏазапе, тӀаккха жоьжахатин Ӏазапах. Иза чулацаме доӀа ду иза. Иштта чулацаме доӀанаш дукха дезаш хиллера пайхамаран. Иштта пайхамаран дукха дезаш хиллачу доӀанашах ду ша дечу хенахь и доӀа кхузза дар. Ӏабдуллах бин МасӀуда боху: «كان يعجبه أن يدعو ثلاثا ويستغفر ثلاثا». Пайхамаран дукха дезара хьуна доӀа дар, ша доьхуш долу хӀума кхузза доӀа дар, кхузза Деле гечдар дехар а. Ша доьхуш дерг кхузза доьхур аьлла а деана Муслима дийцина долчу хьадисехь. Цундела Нававис баха, хӀокху хьадисехь мустахьаб хилар, суннат хилар гойту хьуна доӀа ахь деш долу кхузза дар, ахь доьхуш долу хӀума иза кхузза дар. Масалан, я АллахӀ, ялсамане ло ахь суна, масалан, кхузза олахь иза. Иштта пайхамаран дукха дезачу хӀуманах дара хьуна Къуръан дешар, аьлча а Къуръан доьшуш ладогӀар, кхечо шена Къуръан дешар. Ӏабдуллах бин МасӀуда баха, пайхамар элира соьга: «اقرأ علي», суна Къуръан деша аьлла. Бохург хӀун ду, Къуръан деша, ас ладугӀур дара бохург ду иза. Ас элира цуьнга: «Ас Къуръан доьшу, хӀай Делан элча, хьуна, хьуна тӀедоьссина долуш». Пайхамар элира: «فإني أحب أن أسمعه من غيري». Суна дукха деза кхечуьнгара и хаза. Ас Суратун-Ниса дешира, хӀокху аяте кхаччалц: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا». Муха хир ду, оха хӀора умматера тоьшалла валийча, «وجئنا بك», хьо а валор ву оха хӀокхарна тӀехь тоьшалла. ТӀаккха элира пайхамар: «أمسك», саца, «فإذا عيناه تذرفان», со хьалахьаьжча цуьнан ши бӀаьрг, бӀаьргашах хих дуьзна бара цуьнан ши бӀаьрг. ТӀаккха пайхамаро алар: «Баккъалла а суна дукха деза Къуръан кхечуьнга хазар», алар. Ибн Баттало баха, хӀунда аьлча Къуръане ладугӀуш волу стаг, цунна цу Къуръанан ойлар чӀогӀа хуьлу Къуръан доьшуш волчул а. ХӀунда аьлча доьшуш верг, иза дешарца мукъаза хуьлу иза. Цуьнан ахкамашца, и дешаран ахкамаш, тажвид ларъе гӀерташ хуьлу иза. ЛадогӀарехьа тӀех чӀогӀа ницкъ хуьлу, тӀех чӀогӀа гӀо хуьлу стагана Къуръанан ойла, ладугӀуш волчун, доьшуш волчул а. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.